sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttu onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 2 tarík Januari 2026, aijjar hóbor óilde ARSA r torfóttu noya bosóror mari ekkán elan goijjé dé yián odda, ziín Rohingyar kemor mari kidnap gorédde, zulum gorédde, iín ar Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole operecon ókkol solaiyé dé iín odda. Arkanor bútore Mog bagiye Rohingya koumor uore zulum gorédde híin odda, tarár tablet ókkol besa kina gorédde iínore military council e dóredde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ehá foila sátot zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, itarar torfóttun noya bosóror cúru loiyóre uggúa video message loiyóre koumor hañsé aiccé dé dahá giyé. Ehá ARSA r torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé zibá Sheikh Burhan asé, ibár torfóttun kessú koumore hotá ókkol hoiyé, ar kessú request ókkol goijjé, ar kessú betela óiye dé, iínor yó challenge ókkol diyé fúañti fúañti. Zibá niki assistant spokesperson of ARSA asé, ibá yó noya uggúa mokoror goijjé, zibár nam Abu Hamdan buli hoiyóre noya uggúa dui lombor spokesperson hísafe ARSA r torfóttun elan goijjé dé yiánor yó zana giyé. Ehá e video message íbar mare fura koumore ettefak óibolla ar nizor Arkanor zominor mare hondilla operecon ókkol soledde iínor babote ar zibá ARSA r leader Abu Ammar Jununi asé, ibár lai yó hás gorí dua goríbolla dorhás goijjé, ar íba ziyán niki dóra háiye yián ekkán Allar torfóttu emtehánor thaim buli hoiyóre yó hoiyé. Fúañti fúañti Abu Ammar Jununi dóra foronor baade lótiyóre boóut zone ARSA RD loi giyói, ubar kanun mutabek nái héen hoiyé dé yiánor yó fe goijjé. Fúañti fúañti Commander Hálede zibá Sheikh Burhan asé, ibáre bola zuriyóre héndilla raikké dé, ar Arkanor bútore fous ókkol nái hoiyé dé yián sorasor misá, ar tará beggúne han loi han, kodom loi kodom mili zuliyóre ham gorér Arkanor zominor hókolla buliyóre, zetodin foijjonto hók no fa, etodin foijjonto Arkanor zominottún bair no óibo, en hoiyóre yó hoiyé dé dahá giyé. Ar fúañti fúañti zin nojuwan fuain ókkol Arkanor zominolla ar Allar rastar mare nizor jan kurban gorí cóhidor, itaráro cúkuriya goijjé, ar hítarar bafmaré yó cúkuriya goijjé, ar fúañti fúañti ziín niki Malaysiar mare uggúa Nizam Shura Councilor asé, ibáre yó noiya gorí banai furannúa híba nái buli hoiyóre yó elan goijjé dé dahá giyé. Fúañti fúañti zibá niki Bangladecór furan Prime Minister Khaleda Zia asé, ibáro endilla mootor babote hoiyé, ar fúañti fúañti fura Rohingya koumore íbar mogferotolla dua goríbolla dorhás goijjé dé yiánor yó dahá giyé. Ehá, ziín Bormar militarir zulumore bordac gorí no fariyóre Bangladecór sára loi dé Rohingya iínotta nizor jan basaití, lorasora goittí, beca beci muckilati hálot loiyóre samna gorá forer. Ar ziín daháit ókkol asé, itará Rohingya koum honómikká hamot zar, honómikká baáre niyoler, endilla mari dóri loi zaiyóre, endilla beca beci thiañ ókkol usól goré, zen tará di no fare, taráre mari féle dé yiánor yó dahá za. Endilla ódode uggúa video bair óiye, zibá Moloi Nur Muhammod, bafor nam Solimullah, zibá Camp 6 A3 block or maré tákito de uggwá Ruáingaré ziín daháit ókkol asé, itará 29 tarikká dóri loi giyé goi, 30 tarikká arekbar híbaré baijjai dóriyoré maredde híinor video uggwá tarár femilir hañsé foóñsaiyoré thiañ foicá becá-becí magedde, yíanor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar video ibá maré zibá Moloi Nur Muhámmod asé, ibáre becá-becí marer ar thiañr demand gorér. Ar zibá Moloi Nur Muhámmod asé, íbaye yar age ziín kemp or maré hóraf kam ókkol gorér, tablet biyari ókkol gorér, daháiti ókkol gorédde, ítarar information ókkol hókumotor zimmadar ókkolóre doonor baade tarár endilla kessúre dóijje, ar kessú tarár baki asé dé. Tim híinor torfóttun Moloi Nur Muhámmodoré alok alok sim kardottún kol mari mariyoré becá-becí dómki ókkol dito, ar yíanor zoriya íba góttu no niyóle 2 mac foijjonto. Héndilla goto fóoru raitta íde híbar femiliré saibólla buliyóre eggúa guccíre sai, femilir gaa maré gom nái, daktahánat bótti goijjé, éçe zaite giyé dé héçe. Daktahánat no za, eddó góttun híbaré dóriyoré loi giyé goi. Ar eddin héndilla híbar video uggwá dekíyoré femili becá-becí ocánti ói giyé goi. Ar zibá Moloi Nur Muhámmod asé, híbattún sóuwa foijjonto zí asé, ar híba baade honíkka góror maré amoiya nái. Ar ziín daháit ókkolé thiañ mager, iín hottú dibou, yíanor sinta fúañti fúañti tarár ziyainde hoódde añárár baf hotú no táibo, héen goilé maattún honókkada juab dibar rasta no táke dé, héndilla ocántir hóbor ókkoló Ruáinga ziín niki Bangladecór kemp or maré asé, itaráttun faa zar. Ehá, ziín Bangladecór maré asé dé Ruáinga ókkolór kemp or maré operation ókkol goto 6 macór bútore 200 foijjonto special operation ziín kemp or maré incharge ókkol asé, itarár torfóttun goijjé, ar héçe manúic 108 zon foijjonto dóijje buli hoi Bangladecór APBN fulic 8 ziyán niki asé, yíanor torfóttun hoiyé dé yíanor yó dahá. Ehá, APBN 8-or report mutabek Ruáingar kemp 11 wánor maré tará special operation cúru goijjíl, ar 6 macór bútore kes 50 diyánor maré manúic 108 zon foijjonto dóijje, iín 200 foijjonto operation solonor baade. Ehá tarár operation or maré bekanuni átiyar ókkol, baade átiyaror gulá ókkol, baade nicár dabai ókkol becá-becí taráttun kobza goijjé buli hoiyé, ar átiyar kobza goijjé dé héçe UZI ziín machine gun asé, híin uggúa, pistol uggúa, baade héndilla foijja guli fañssúa, baade héndilla aró dhoilla bodhoilla átiyaror saman ókkol faiyé, ar héçe fúañti fúañti mobile phone, baade walkie talkie, baade ziín chemical ókkol fúçaibolla estemal goré dé héndilla cis bis ókkoló faiyé buli hoiyé. Ar e 6 macór bútore yaba tablet tarár torfóttun 17,50,000 foijjonto faiyé, baade ziín gaza asé 2 kiló faiyé, baade ice ziín niki asé híino faa giyé, ar decór bútore ziín banadi nicá ókkol asé iíno becá-becí taráttun faiyé buli hoiyé. Ar fúañti fúañti ítararé ziín crime goijjé dé hosúrfon ókkol asé, ítararé mobile court or maré tulíyoré taráttun héndilla thiañ yó zorimana maijjé dé héndilla yó becá-becí faiyé buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Ar ziín APBN fulic asé, hítara aró héndilla mobile ókkol añzi giyé goi dé, ar bail diyóre, gúraiyóre, thiañ usúl goijjé dé héndilla thiañr maamela ókkoló becá-becí hál goijjé hoiyé. Ar ziín kes ókkol kúille híin átiyar, bekanuni átiyar dóijje dé, nicár dabai ókkol, baade manúic maijjé dé, kidnap goijjé dé, baade rape goijjé dé, surasuri maamela, héndilla kanun ziín niki asé, iín loiyóre tarár hélaf action loiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar hítara ziín operation ókkol goijjé híin Camp 8E ttún kemp 19 foijjonto goijjé buli hoi APBn fulicor torfóttun hoiyé. Ar endilla operation iín gorónor zoriya kessú kessú daháit ókkol, sur ókkol, baade tablet biyari ókkol dóronor zoriya kempor mazé ziín crime ókkol, hosúri ókkol, haçafira ókkol asé dé iín homi aiccé. Endilla hoiyóre yó Rohingya ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá ziín ehóno aij foijjonto Arkanor bútore baki asé dé Rohingya iínoré farattún niyalai di cisbis ziín asé iínoré loféler ar oinno mikká nizai bisi féler ar fúañti fúañti farattún niyalaiyóre ar wafes aitó nodedde endilla daházar. Hás gorí ziyán Mongdó thon asé, yíanor Mongdór uttore Leiya, Chauchong, Chuenpou, Kiuzu, baade ziín dháke dhúke fara ókkol asé, iínor mazé Mog bagiye bolazuri dómki ókkol diyóre, tarár Rohingya ókkol farattún sáf gorí niyalai di, tarár zedún niki góror mazé cisbis ókkol asé, iínoré kobza goríyoré, abar duniyaré gúrai dibolla buliyóre, forota hábaibolla buliyóre, tarár media ókkol dhakiyóre, e Rohingyar farailla híinottún bolazuri video ókkol loiyóre medden thíng goijjé hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar taráttun video loiyé dé héçe Mog bagiye honókkada hosúri nogorér, bicí hefazotor saáte raikké ar military councilor dóil zulúm nogorér, military councile zendilla zulúm goittó endilla nogorér, endilla hoi hoiyóre video ókkol guli dóriyóre beca bicí loiyóre raikké ar Mog bagiye híinoré medden hísafe rakí duniyar muúntu honókkada pressure ailé video iínoré daháibolla toiyari gorí raikké hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ziín goto Decemberor mazé Mog bagiye Mongdór uttore ARSA asé buli hoiyóre manúic ókkolóre farattún niyalai diyóre baade gór ókkol háli táki giyé goi dé, góror cisbis zedún niki asé iínoré Mog bagiye loi giyé goi. Hás goríyoré ziín Mog bagir théimu ókkol asé, itará endilla fara sóin hísafe táke buli hoi, amottó Mog bagir ziín membor ókkol asé, itará adda mili ziín Mogor fuain ókkol asé, itaráre aní saman ókkol ziín asé, iínoré ekkánot dola gorí baade truck garí ziín niki asé, tiba garí iín loi bóri oinno mikká lizagói ar Mogoré baçi de féle, yáto bicí kimoti cis óile híinoré oinno kiyóre bisi thiañ usól goré hoódde, yíanor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar ebbar farailla híinottún video medden ókkol loiyóre tará hosúri goijjé dé híinottún basibólla, sáf sutura tákibolla buliyóre tará héndilla kucíc gorédde, yíanor yó daházar. Ar héndilla duniya thíyar mazé noiya bosóror kúci zahér gorédde endilla thaimot ziín Mog ókkol asé, itarálla honó cánti dahá no zadde, yíanor yó daházar. Héndilla ziyán Tendue thon asé, yíanor mazé goto hailla áñzinna 8 bazi military councilor torfóttun beca bicí bom ókkol maijjé hoódde yíanoré zana giyé. Ar Tendue thon hoódde híanor amme tai ekkua ziyán niki asé, yíanor mazé bom 500 pound ola gua foriyóre gór ókkol oin dóijje, ar manúic hozon moijjé no more, iínoré tará elan no goré. Kiyólla zaga híin Mog bagir gáñthi ókkol de hísafe tará Mog bagir gáñthi mazé foillé, tará moillé elan no goré. Kintu December 29 tarikká ziín Tendue edde Ngapilli mazé military councilottún hámla goijjé dé héçe nozon moijjé, 15 zon zohóm óiye, ekzon gura fua buli hoi tarár torfóttun elan gorédde, yíanor yó daházar. Ar ziín military council asé, hítara Mog bagiye ziín nicár tablet ókkol, WA tablet ókkol añça di bese de ziín asé, iínoré endilla military councilor operationor mazé muúntu foriyóre endilla dóra foredde yó asé. Ar Mogwe Dain ziyán niki asé, yíanor Mimbu ziyán niki thon asé, yíanottún Arkanor uzu anédde héndilla nicár dabai 37 biliyonor uore foijjonto nicár dabai ókkol, ziínor mazé tablet 14 lak foijjonto asé dé héndilla ekkán garíre military councilor ziín anti terrorism squad asé, itarár torfóttun dóijje dé yíanor yó zana giyé. Ar narcotic department asé dé itará yó mili zuliyóre goré. Ar ziyán niki Naypyidaw mazé ziyán Yetepuer kema asé, fulicor kema ziyán niki asé, yíanor mazé dectiyalla buliyóre uggúa accíñcou hísafe report ókkol tará mocora ókkol goijjé dé héçe. ziín Mog bagi asé, itará border cross crime ókkol becá bicí gorér ar nicár cis ókkol border cross goríyoré oinno decót mare fargarár ar íinot mare Mog bagiye zimmadari lor ar dhoóñr dhoóñr ham ókkol gorér ar Bormáttun hás goríyoré ziín nicár dabai ókkol oinno decót mare foóñsar de éçe Mog bagi ek lombórot mare foijjé ar bidecór crime ot mare endilla nombor 1. Ar Mog bagiye nicár dabai ókkol bisiyoré fade íinottún 70% foijjonto thiañ átiyarot mare estemal goré ar oinnogín oinno mikká estemal gorér, eén hoiyóre military council or fulicor torfóttun zibá Home Minister Office or dui lombor Bouchouji Thuen Thuen hoóde itar torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar Mog bagi ziín asé ítara nicár dabai ókkol niyalaibólla, banaibólla buliyóre chemical cisbí ziín niki asé iínoré oinno decóttun sur goríyoré gólar. Ar nicár dabai ókkol tará nize baze factory ókkol loiyóre banar, ar tará híinoré aníyoré abar store ó gorédde asé. Decór bútore endilla BMP ókkol ziín niki nicár ziín heroin ókkol asé, íinor yó supply gorér, ar oinno decót mari yó fargarár, ar oinno decór ziín niki trafficker ókkol asé, baade ziín niki narcotic department or ulda zedún niki nicár dabai besa kina goróiya asé, itarár loiyóre mili zuliyóre ham gorér buli hoiyé. Ar ziín military council asé, ítara hoódde 2016 ttú loti 2025 ahéri foijjonto ziín military council e Mog bagir nicár tablet ókkolor gañrí, buñth, jañs endilla 24 bar foijjonto dóijje, ar héçe bútore gorédde híinot Mog bagir lidar ókkole nize baze gorédde héndilla nouwan foijjonto kes asé, eén hoiyóre yó report ot mare hoiyé. Ar zeén taráre dóijje hítarar boyan mutabek ziín nicár tablet ókkol beser iín nize baze gorédde no, Mog bagiye úsong goríyoré endilla ham ókkol gorér, ar nicár dabaittún bisiyoré faida fade héttun 70% thiañ átiyar kiner, ar oinno cis ókkol loiyóre 30% estemal gorér, ar money laundering gorér, baade cryptocurrency mare apply gorér, baade cryptocurrency loiyóre sodori ókkol gorér, ar oinno decót mare tablet ókkol foóñsa, háwala loiyóre thiañ ókkol decór bútore ané, ar iínoré sáf goríbolla buliyóre, iínoré hótom goríbolla, iínoré deal goríbolla buliyóre Interpol ar ASEAN pol ziín niki asé, itarár loi Bormár fulic loi mili zuliyóre ham gorí zar, eén hoiyóre yó Bormár fulicor torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Kintu ziín Mog bagi asé, ítarar torfóttun hoódde nicár dabai óde iín Mog bagiye no bese, ar nicár dabai bisiyoré sola foré de, bát ká foré de, endilla affúe no buli hoi, Mog bagir torfóttun misá hotá hoibolla ejazot asé de Kaindouka zibá niki asé, ítar torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla becá bicí cúkuriya. Lagatar muúntu saitó mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoódde óile share goríba buli acá gorír. Ar añárattún honó hotá golti ódde óile comment gorí lekíyore hoiba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.